Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсем ачасене йышӑнма хатӗр-и? Шкулсем хӑрушсӑрлӑхпа хӑтлӑх йӗркисене пӑхӑнаҫҫӗ-и? Мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен вӑхӑт нумай юлмарӗ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑри шкулсенче юсав ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисенче вӑл вӗҫленсе те пырать. Сентябрь уйӑхӗччен пур шкулӑн та ятарлӑ комисси йышӑнӑвӗ витӗр тухмалла-ҫке. Вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, республикӑра паянхи кун 993 вӗрентӳ учрежденийӗ. Вӗсене йӗркене кӗртме 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май чылай шкула тӗпрен юсама пултарнӑ. Унсӑр пуҫне пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетнӗ. Тӗп тата тулли мар вӑтам шкулсем хальхи компьютер техникипе, вулавӑш фончӗсем вара илемлӗ литературӑпа пуянланнӑ. Энерги перекетлес, хӑрушсӑрлӑха ҫирӗплетес, шкулти апатланӑва лайӑхлатас енӗпе те нумай ӗҫленӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал ҫӗнӗ 11 ача сачӗ хута каймалла. Строительство организацийӗсем ӗҫсене тепӗр чухне ячӗшӗн ҫеҫ тӑваҫҫӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа Владимир Иванова вӗренӳ учрежденийӗсенче ӗҫсем мӗнле пынине тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑха тивӗҫтермелли ытти ыйтусене те тимлӗх ытларах уйӑрма сӗнчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин иртнӗ ҫул ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн хулари вунӑ шкула тӗпрен юсама пултарнине каларӗ. Кӑҫал тепӗр пилӗк учреждение ҫӗнетмелле. Йывӑрлӑхсем те ҫук мар. Тӑваттӑмӗш тата саккӑрмӗш шкулсене пӗрремӗш шӑнкӑрав тӗлне хатӗрлесе ҫитермесен те пултараҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, вӗрентӳ учрежденийӗсенчи юсав ӗҫӗсене тума Интеграпродукт тата Калита организацисене шаннӑ. Тӗллеве пурнӑҫламасан вӗсене явап тыттарӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков та вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнӗ пӗлӳ ҫурчӗсене йышӑнакан комиссин кӑҫал 198 учреждение, ҫав шутра 128 ача садне, ултӑ хушма тата 64 пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан заведение пӑхса тухма тивет. Ҫитес вӑхӑтра Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи тата Гладков урамӗнчи ача сачӗсем хута каймалла. Вӗренӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсама кӑҫал пӗлтӗрхинчен ытларах, пурӗ 140 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май 45 шкула тӗпрен ҫӗнетме шутланӑ. Владимир Иванов сентябрӗн пӗрремӗшӗ кӑҫал вырсарникун пулнӑран вӗренӳ ҫулне тунтикунран пуҫлама сӗнчӗ. Михаил Игнатьев ку шухӑшпа тӳрех килӗшесшӗн пулмарӗ. Ашшӗ-амӑшӗсен шухӑшӗпе кӑсӑкланма сӗнчӗ. Сӑмах май, хӑвӑр шухӑшӑра пирӗн сайтра та пӗлтерме пултаратӑр. Ҫыхӑну адресӗ: 3 W пӑнчӑ НТРК 21 пӑнчӑ ру.